Das Johr, o ano. De Monat, o mês. Die Monate, os meses. Januar, Februar, März, April, Mai, Juni, Juli, August or Auguscht, September, Oktober, November, Dezember. Januar. Im Januar is es immer aarich heiß. Em janeiro é sempre muito quente. Im Januar is es immer aarich heiß. Februar. Die Fassenacht werd oft im Februar gefeiert. O carnaval é frequentemente celebrado em fevereiro. Die Fassenacht werd oft im Februar gefeiert. März. De Herbst fangt im März aan. O outono começa em março. De Herbst fangt im März aan. April. Meer feire Oostre oft im April. Celebramos a Páscoa frequentemente em abril. Meer feire Oostre oft im April. Mai. De International Daach vun de Aarweiter fallt aan de 1. Mai. O Dia Internacional dos Trabalhadores cai em 1º de maio. De International Daach vun de Aarweiter fallt aan de 1. Mai. Juni. De Winter fangt im Juni aan. O inverno começa em junho. De Winter fangt im Juni aan. Juli. Im Juli is es immer aarich kalt. Em julho é sempre muito frio. Im Juli is es immer aarich kalt. August or Auguscht. Warum saan se, dass August nie zum Enn kommt? Por que dizem que agosto nunca chega ao fim? Warum saan se, dass August nie zum Enn kommt? September. De Frühling fangt im September aan. A primavera começa em setembro. De Frühling fangt im September aan. Oktober. De Kinnerdaach fallt aan de 12. Oktober. O Dia das Crianças cai em 12 de outubro. De Kinnerdaach fallt aan de 12. Oktober. November. November is de vorletscht Monat im Johr. Novembro é o penúltimo mês do ano. November is de vorletscht Monat im Johr. Dezember. De Sommer fangt im Dezember aan. O verão começa em dezembro. De Sommer fangt im Dezember aan. Recapitulando: Januar, Februar, März, April, Mai, Juni, Juli, August or Auguscht, September, Oktober, November, Dezember. Se você quer mais conteúdo de hunsriqueano em pequenas doses, me segue lá no Instagram. Não esquece de deixar o seu apoio com um like, se inscreva e ative o sininho para aprender cada vez mais dessa adorável língua brasileira. Até mais! Bis bald!